Тойдынь Тимофеев, Республика Бурятия. Для того, чтобы чистить техническую победу одержал Саян Батоев, Американская.